Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li xamaan a'in xoo'aatinak chirix li tijok. Xqab'i li tijok li kixb'aanu li profeta Elías sa' xyi li xnimal ru rahilal li yoo wi' chaq chi nume'k li tenamit jo' ajwi' li profeta sa' chaq lix kutankil. Xoo'aatinak ajwi' chirix chanru naq wan naq naqeek'a naq li Qaawa' Dios ink'a' nakooxchaq'b'e, wan naq chanchan naq ink'a' na'ab'iik li k'a'ru yooko chixtz'aamankil, a'b'anan xootzolok chirix k'a'ru li aajel ru taqab'aanu, chanruhaq li qaam, li qawanjik, rik'in li Qaawa' Dios jo' rik'ineb' ajwi' li jun tasal, ut naab'al chik li xqatzol ajwi' chirix li tijok. Xqatzol ajwi' jun li q'axal aajel ru chiru li xamaan a'in, li tijok jo' naq kixk'ut li Qaawa' Jesus. Chirix a'in xqatzol naq li Qaawa' Jesus ink'a' naxk'ul ru ut ink'a' naxk'am rib' rik'in li xchoxahil na'leb' li k'iila aatin li nayeemank sa' junaq li tijok jo' neke'xb'aanu eb' laj ka'pak'al u chan sa' li hu Mateo. Wi ka'aj raj wi' taqakanab' aatinak chiqix laa'o ut too'aatinaq raj chi jwal wi' chik chirix li Qaawa' Jesus, k'ajo' raj chik naq taqayal xsahil li wank rochb'een li Qaawa' Jesus. Ab'anan, wi naqakanab' qib' chi k'ame'k xb'aan li qak'a'uxl, xb'aaneb' li qaxiw, xb'aaneb' chixjunil li k'aru chik li maak'a' neke'ok wi' cho'q qe, Ut taqakanab' xpaab'ankil naq li Qaawa' Dios ink'a' nokoorab'i ut qajunes too'oq xsik'b'al chanru xk'uub'ankileb' li qach'a'ajkilal, yal ka'ajwi' taaqil xkomon ut chi k'iik eb' li qach'a'ajkilal. A'b'anan, wi toonach'oq rik'in li Qaawa' Dios, sa' xk'eeb'al reetal naq wanko qajunes, naq aajel ru li Qaawa' sa' li qayu'am ut taqakub'si qib', taqasik' li Qaawa' rik'in paab'aal, xnawb'al naq a'an us ta naxnaw chixjunil li k'a'ru yooko chixk'ulb'al, ab'an yooko chixsik'b'al li qatenq'ankil rik'in ut xk'ulub'ankil li b'arwan tixk'e chaq qe, a'an ajwi' li xk'ulub'ankil li rajom li Qaawa' Dios choq' re li qayu'am ut maawa' li b'arwan naqaj laa'o choq' re li qayu'am. A'an naraj qatenq'ankil, naraj qosob'tesinkil, naraj rab'inkil ajwi' lix yaab' li qakux, naraj qasumenkil. Li qamusiq' naru chi naru chi wakl, naru chi taqe'k ut chixtawb'al rib' sa' lix loq'laj k'ojarib'aal li Qaawa' Dios rik'in li loq'onink, lix b'ichankil ru li Qaawa' Dios, li yoxink ut li tz'aamank. Li Qaawa' Dios loq'oninb'il ru rik'ineb' li loq'laj b'ich aran sa' li santil choxa ut naq laa'o nokoob'anyoxin chiru li Qaawa' Dios, naqajunaji ajwi' qib' rik'ineb' eb' li xsantil ángeles li yookeb' chi xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' Dios aran. Jo'kan tana naq li hu Isaías 51:3 naxye, K'ajo'aq li b'ichank ut sahil ch'oolej aran, taawanq li wajb'ak ut b'anyoxink sa' ink'ab'a'. Ab'an wank naab'al li k'aru li nokooru chi xtzolb'al rik'in li qawa' Esdras. A'an kitijok chi anchalil li xch'ool, kixch'olob' li xmaak ut li xmaak li tenamit chiru li Qaawa' Yos. Laj Nehemías, jun chik reheb' li propeet, kixyal ajwi' xq'e chi ayuunik chan, chi yaab'ak chiru naab'al kutan rub'elaj naq tixb'aanu li b'arwan yo rajb'al. Laj Salomón, li awab'ej Salomón kixkub'si li xwankilal chiru li Qaawa' Yos naq kixq'axtesi li santil templo re li Qaawa' Yos. Najt tz'aqal roq li xtij naq ki'aatinak rik'in li Qaawa' Yos. Kixk'e reetal naq li Qaawa' Yos naxkuy li xmaak li poyanam, ab'anan naxk'ut ajwi' chiqu anaqwan naq aajel ru li loq'onink, li b'ichank ut li b'anyoxink. Laj Johakás, jun reheb' li awab'ej, kitz'aamank chiru li Qaawa' Yos sa' xyi jun li xnimal ru rahilal li yo chi chalk sa' xb'een. Us ta moko junelik ta tiik chaq ru li xch'ool chiru li Qaawa' Yos, jo' laa'at jo' laa'in, laa'o aj maak. Ab'anan li qawa' Johakás kixpatz' li xtenq'ankil chiru li Qaawa' Yos ut li Qaawa' Yos kirab'i ajwi' li xtij. Jun chik reheb' a'an li qawa' Esekías, a'an jun chik li awab'ej li natawlimank ajwi' sa' xyi jun li xnimal ru raaxiik'. Kimajewaak ut kimajewaak ajwi' li Qaawa' Yos xb'aan laj Senakerib li xik' neke'ilok reheb'. Kixtaqla jun li xhu b'arwi' naxtz'iib'a chixjunil li majewal cho'q re li xtenamit li Qaawa' Yos. Li awab'ej Esekías kixk'am li hu a'in tz'iib'anb'il xb'aan laj Senakerib ut kolxk'ut chiru li Qaawa' Yos. Naqataw ajwi' li qawa' Jeremías, kixte li raanm chiru li Qaawa' Yos re xch'olob'ankil re chixjunil li b'arwan li yo rajb'al. Ut a'in naxk'ut ajwi' chiqu naq li Qaawa' Yos wank xkuyum chi qab'inkil. Li qawa' Jonás, jun chik reheb' li propeet, a'an naxnaw li xnimal li rusilal li Qaawa' Yos. Rik'in chixjunil li kixyu'ami ut li kixb'aanu li qawa' Jonás, li Qaawa' Yos naxk'ut chiqu li xnimal li rusilal rik'ineb' li tenamit. Jun chik reheb' a'an li qawa' Habakuk, jun chik li propeet. Li qawa' Habakuk kitijok sa' xyi li nimla rahilal ut li nimla xiw li neke'tawlimank wi'. Chixjunjunqaleb' a'in neke'xk'ut chiqu li xnimal li rusilal li Qaawa' Dios ut li xkuyum rik'in laj maak. Wi xak'e reetal junaq li k'a'ru li wank sa' laa yu'am, li nakawaj raj xjalb'al chiru li xamaan a'in sa' xk'ab'a' lix komon laa nawom li xataw, li xqataw chiru li xamaan a'in sa' li qatzolb'al a'in, k'a'ut naq ink'a' raj taatikib' xb'aanunkil a'in anaqwan ajwi'? Patz' re li Qaawa' Dios naq tatxtenq'a. Patz' aana'leb', aanawom, ut aakuyum. Patz' aapaab'aal. Patz' re li Qaawa' Dios li ratawankil rab'inkil li raatin malaj xtzolb'al li raatin rajlal kutan. Sa' li raatin li Qaawa' Dios naqataw naab'al li xyeechi'om cho'q qe. Sa' li hoonal naq laa'o taqapatz'eb' cho'q qe, li Qaawa' tixq'axtesi qe. Wan jun li k'a'raj ru li tento taqapatz' junelik ut a'an li k'iik sa' musiq'ej. Ink'a' taxaq taqajal li qilob'aal rik'in li Qaawa' Dios. A'an laj eechal re chixjunil, a'an li qaDios ut li qaYuwa'. Rik'in a'an qak'ojob'aaq junelik li qapaab'aal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qatzolb'al a'in, li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe ut wi a'an naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.